omukoro gugwebembeirwe St Thomas Aquinas SS kandi babaire nibasima kumara emyaka 20 omubuhereza obone ekereziya erikuhishika ekiro ky'abagurusi omunsi yona. Siko Papa Francis akarangira ekiro kino buli sande okumalira ya Julai buli mwaka mu ekereziya ebeke sande okwijuka abantu bano abakuru. Bishop nagira ngu kuri abantu abakuru batariho n'ekereziya kabaire tariho nangwa naitwe tukabaire tutariho. Kandi natusaba kurora ngu tusibe ruhanga rw'ekisembo ky'abazeera baitu bano besenguza abanyakuru itwe habwokuba kakuba kubatarabireho neza okwetangatanga turo. Ayongere yashaba abantu na munonga bato obutanagirira abagurusi baitu babatware nk'ekyo kureberaho omukukora ebirungi. So kana tekeza mumukira unawenda binge byakukiza kandi bisobora kukonyana. Baitu we or MP Kibale County Kamwenge District Honorable Bigaba Cuthbert ahamize bakirinju kuna government nebeyushika nk'abantu bo mugasho nabona uko kutakira President Museveni kubongeraho akasente ka bakirinju. Ngwe na government ya NRM abagurusi ningasha abantu abije baragira emyaka mingi nayo erabakunda kandi erabamanya nimanya ngo abantu bingi bamazire kugoborwamo kandi nabandi baraza kugoborwamo. Mwena nishaba Western Museveni okuma ari kwera abazire n'abagurusi muno nk'akaseta karukuraha akari kwinga n'imitwaro 2 n'ikeka kuyakwenda kusima agaruka baze abagurusi aba niba batakine kibari gukora kandi bakamukunda muno abongera akasente nangwa n'abato mborekero kukwatwaho ahashonga yabakirinju. We are so grateful for the elders of this community as Kamwenge, because it is from our elders that we the young citizens are growing from. No kureka mututwagaya abantu abakuzire twabaho twakora turobuhabuzi bwabo akwa buri zoba no kwega kise okuhereza abana message ekubasa kubayamba okureba ngu ba respecting abantu bakuru aha kuba twena nitukimanya ngu obukuru nibwo bugeke. Baitu miliyoni zikurenga 10 z'urunde inwe zigaitirwa ha Muganda gugumiza mukombe kekereziya ya Kamwenge Dinare Catholic Parish etaka hweire. Gasha kwa Sharifu Murungi, Sky Television, Agenshonga.